Saothar in aisce atá anso. Ná dúrt leat gur tuairim amaideach a bhí ann an chéad lá? Is agatsa a bhí an tuairim an chéad lá riamh. Ní fhéadfása imeacht amach agus post ceart a fháilt duit féinig. Agus féach ar an bheirt againn anso anois ar an ngannchuid, ag brath ar cúpla amadán ag teacht an bhóthair ag lorg comharthaí don todhchaí, mar dhea. Éist do bhéal, a bhean. Cheapas gur go éasca an tslí é teacht ar chúpla euro go bog. Ní thuigim ó thalamh an domhain cén fáth nach bhfuil ag éirí lenár ngnó. Páidí, níl daoine chomh baoth san, is léir. Agus cé bhacfadh linn? Tá an scéal tar éis scaipeadh nach bhfuil tusa ach ag insint éithigh ó thosach deireadh. Agus cé bhacfadh linn dá bharr? Huh, má thánn tusa chomh cliste sin, bhfuil tuairim níos fearr agatsa? Ó, a Mhuire, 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 dá bhféadfainn rud éigin a thuar. Déarfadh linn go mbeadh rud éigin chun tarlú go cinnte sa todhchaí. Ó, tá féach linn agus scaipfeadh ár cáil ar fuaid na cruinne gur againn a bhí an t-eolas is cirte agus is cruinne faoin todhchaí. Ó, a Mhuire, a Mhuire. Ar nós rún Fatima is dócha. A Joe, a Joe, tá plean agam, tá plean agam! Fan go n-aireoidh tú mo phlean, a Joe. An leogfaidh mé orm gur custaiméir mé fhéinig chomh maith agus an chéad chustaiméir eile a thiocfaidh an treo, cuirfidh mé caint air agus baileoidh mé gach písín eolais uaidh agus ansan tiocfaidh mé isteach chugatsa agus neosfaidh mé gach aon rud duitse agus beidh ionadh an domhain air nuair a bheidh tú ábalta gach rud a rá ar ais leis agus gan aithne faoin spéir agat air agus bhfuil fhios agat cad a tharlóidh a Joe? Scaipfidh ár cáil ar fuaid na háite gur againn atá an t-eolas is cirte is cruinne faoin todhchaí agus gur tusa an fear feasa is fearr in Éirinn. Bhuel! Nach agatsa atá an ceann. Níor fhágas mo thríú bhean ar mhaithe le rathúlacht amháin, bíodh fhios agat. Téanam ort, téanam ort, téanam ort. Ó, éirigh, éirigh, éirigh. Amach leat go beo agus bailigh gach píosa eolais dom go ndéanfar an fear feasa is fearr in Éirinn díom. Ó, raghaidh mé amach, raghaidh mé amach. Ó, right. Faca éinne fear feasa timpeall na háite? An mbeadh Eircode agatsa don fear feasa, b'fhéidir? Tá mé, bhfuil aon cuntas? Ó. Dia 's Muire dhuit, a bhean uasal! Téanam ort, téanam ort! An fear feasa is fearr in Éirinn! Téanam ort go tapaidh, tá mé ag feitheamh sa scuaine. Ach is dócha go bhfuileann tusa ag feitheamh cosúil liom féinig. Go léifidh sé bos do láimhe duit. Veronica is ainm domhsa. Ó, deas bualadh leat a Veronica. Bhuel, is mise Crystal. Crystal, Crystal, Agus deas bualadh leat. cinnte, de réir dealraimh, is é an fear feasa is fearr in Éirinn? Ó, tá súil agam gurb ea, mar tá mo shaol ar fad trína chéile agus táim ag lorg treoir nó comhartha éigin ós na déithe maidir leis an todhchaí, má mhairim beo in aon chor. Ó, a Mhuire Mháthair, a chailín, agus cad thaobh ná d'fhéadfá? Ó, ná bí ag caint liom, fuair Doodles bás an tseachtain seo caite agus táim croíbhriste ina dhiaidh. Ó, is trua liom é sin a chloisint, a chailín. Abair liom anois, an raibh sé breoite le tamall, Ó, an ní Doodles seo? raibh, ní raibh. Bhí Doodles breá folláin ag rith timpeall ansan Dé Máirt agus ansan marbh ina chnap Gan anam gan bhrí an lá dár gcionn. Ó, go ndéana Dia trócaire ar anam Doodles agus gan é ach 10 mí d'aois. Ó, a Mhuire Mháthair, is trua liom é sin a chloisint, a chailín. Agus inis dom, eh, an duine nó comharsa nó gadhar a bhí i Doodles? Ó, ní hea, ní hea, ach Hamstar beag gleoite álainn a bhí agam mar pheata agus é imithe ar shlí na fírinne anois agus mé fágtha anso i m'aonar chun é a chaoineadh liom féin. Ó, go maire Doodles go deo i measc na naomh. Á, a chailín, ní chóir duit bheith ag cur amach. Bheadh sé i bhfad níos measa dá mba rud é gur duine a bhí i gceist. Go deimhin ní bheadh. B'fhearr liom go mór go dtógfaí David in áit Doodles, an cladhaire bleageard sin David a d'fhág mé do chailín eile. Ó, beidh tinte teo á lasadh faoi thóin David fós, geallaimse duit. Ó, a Bhríde Mháthair, an David seo anois, inis dom, an rabhabhair ag siúl amach le chéile le fada? Ó, do thugas gean mo chroí istigh do do David ach dúirt sé nuair a fuair sé amach gurb é Doodles an chéad ghrá mo shaol nach bhféadfadh sé dul san iomaíocht leis. Ó, Ó, in ainm Dé, cad a dhéanfaidh mé in aon chor, Bhuel, is dócha sin an chúis go bhfuil tú chun labhairt le Joe. Ó, sea. Beidh gach freagra aige duit. Agus bhfuil fhios agat, mar bharr ar an donas, níl mo Dhaideo ar fónamh in aon chor. Tá an diabhal de verruca uafásach ina chois aige agus Beidh obráid mhór aige an tseachtain seo chugainn agus táim ana-bhuartha ar fad fé. Ó, Daideo, Daideo, an fear bocht, ó, cad a dhéanfaidh mé in aon chor? An bhfuil fhios agat anois, raghaidh mé isteach féachaint an bhfuil sé réidh dom agus chomh luath is a bheidh mé críochnaithe, cuirfidh mé tusa isteach, beidh sé ag lorg thusa, measaim. Fan. Anois, go n-éirí leat. Go n-éirí leat. Fan go gcloisfidh tú! Tá sé go léir agam duit. Bhfuil tú ag éisteacht? Tóg amach do phíosa pháipéir ansan, nó do bhiro, agus éist go cruinn tá an t-eolas go léir agam duit. Cailín fíordhathúil le cosa fada amuigh. Scrígh síos é sin. Cailín Ó, ná dathúil. scrígh síos é sin, ná scrígh síos é sin. Le cosa fada Cosa amuigh. fada. Sea. Agus tá sí Faoi scamaill bhróin ó cailleadh Doodles an tseachtain seo caite, Doodles, D-O-O-D L E agus S an tseachtain seo caite, agus an bhfuil fhios agat, tá sí croíbhriste ó thréig a fhear í David, an bleageard thug sí air do chailín eile, David. Agus dúirt sí go mbeadh obráid ollmhór ag a dhaideo an tseachtain seo chugainn ar a chois. Verruca atá curtha isteach air. Verruca. V V E R U. E R U C K agus A. Verruca. Sin é díreach é. Agus is thug sí Veronica uirthi fhéinig. Veronica. Veronica. Bhuel, sin go léir. Ó, agus ná déan dearúd tagairt a dhéanamh don obráid ollmhór a bheidh ag Dhaideo. Tá sí chomh buartha mar gheall air. Sea, sé go léir agat. Anois, táim chun scrúdú a chur ort. Bhfuil tú ag éisteacht liom anois? Right. Cé fuair bás? Doodles. Doodles, maith thú, maith thú! Ana-mhaith. Agus cé a thréig í do chailín eile, an bleageard? Ó, David! Ó, bleageard críochnaithe. Thabharfainnse cic sa tóin dó siúd. Agus cá mbeidh an obráid ag Dhaideo? Ó, ina verrucas. Ina verrucas, sin é díreach é. Tá an ceart agat, is dóigh. Tá an ceart agat. Agus inis dom anois, cad is ainm don chailín fhéinig? Veronica. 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 Tá sé. Ana-mhaith. Anois, táim chun í a chur isteach chugat, bhfuil tú réidh? Ó, tá tú díreach i gceart! Woohoo! Right, right, right. Is leor nod don fhódach. Sea. Fan go gcloisfidh tú! Cinnte deimhneach is é an fear feasa is fearr in Éirinn. An bhfuil fhios agatsa cad a dúirt sé liomsa? Cad é? Dúirt sé liomsa go mbuafaidh Corn Uí Riada! Ó, Ó, in ainm Dé, n'fheadar an bhfuil sé ullamh dom. Ó, seo liom. Dia 's Muire dhuit, a dhuine uasail. Ó, Dia dhuit. A Verruca. Ó, in ainm Dé, ná habair gurb iad na verrucas atá i ndán domhsa chomh maith. Deirtear go mbíonn a leithéid sa chlann ceart go leor. Ó, in ainm Dé. Ó, fan réidh anois agus déanfaidh mé é sin a chinntiú duit ar ball. Ar ball? Sea. Conas? Sea. Sea, cad é a bhfeiceann tú é? Mar in ionad bos na láimhe a léamh. Sea. Sé bonn do choise a léim sé. Bain díot do dha bhróg ansan anois, a Mharúcha. Bonn na coise? Níor chuala a leithéid seo riamh cheana ag fear feasa. Ó, in ainm Dé! Do dha bhróg. Ceart go leor. Is cuir in eagar. Ceart go leor. Cad a fheiceann tú? Caithfidh mé, caithfidh mé, caithfidh mé stopadh a bhaint Muise! Cad a fheiceann tú an gcian mbeidh verrucas agam sa todhchaí, an bhfeiceann tú? Ó! Ó, a Mharúcha! Tánn tú faoi scamall bhróin, a Mharúcha. Ó fuair Daideo bás. Ó! Gheobhaidh Daideo bás! Ó, in ainm Dé, an fear bocht agus é fós chomh gníomhach, geanúil, gníomhach, grámhar! Ó, Daideo, Daideo, an fear bocht, an fear bocht! Ó, in ainm Dé! Tá do chos saghas salach, a Mharúcha. Ó, sea. Triailfidh mé arís. Déan bain triail as arís. Sea. Ó! Cad é? Tánn tú faoi scamall bróin, a Mharúcha. Ó fuair David bás. Ó! Gheobhaidh David bás! Ach nach sona air! Nach raibh fhios agam gurb é ifreann a bhí i ndán don chladhaire bleagáid sin agus an éagóir a dhein sé orm. Ó! Conas a bhfuil léamh chomh cruinn agat ar an todhchaí? Agus éireoidh go breá ag an obráid a bheidh ag Doodles. Obráid ag Doodles? Ach tá Doodles marbh! Ó, an amhlaidh, an amhlaidh go bhfuil tú ag rá gurb é an t-aiséirí atá i ndán do Doodles? Sea, sea, sea. Tá sé, tá do chos an-shalach, a Mharúcha. Táim chun píosa éadaigh a fháil agus é a ghlanadh duit. Ó, déan, sea. Beidh léamh níos cirte Ó, déan é. Ó! Ó! Ó, sea. Ó, cad faoin liathróid criostail a úsáid in ionad, an mbeadh sé sin níos fearr? Bheadh sé níos linne. Ó! Cad tá le feiscint? Ó! Ó, cad é? Ó! Cad é? Ní fheicim é! Inis dom! Cad tá le feiscint? Cad tá i ndán dom? Is agatsa a bheidh an obráid agus tá tú an-bhuartha fé. Ó, beidh obráid agam! Ó, in ainm Dé! Ó, cinnte sé an mí-ádh ceart atá im leanúint agus obráid le bheith agam anois. Ó, in ainm Dé, in ainm Dé! Ó, ó, bhfuil, bhfuil aon, bhfuil aon dea-scéal in aon chor agat dom? Obráid in ainm. Cad é? Ó, Cad é? Tchím go dtiocfaidh fear rómánsúil, fear scafánta, fear le gruaig fhada, fear a bhfuil an-chumas aige an todhchaí a léamh. Sásóidh sé gach mian do do chroí agus titfimid, titfidh siad, titfidh sibh glan i ngrá le chéile. Ó, nach iontach an fear thú a bheith ábalta a leithéid a thuar. Ó, nach iontach an fear thú atá ábalta a leithéid a thuar! A thuar? Ó, n'fheadar cé acu agaibh is measa, ó fan go mbeidh mé ag greim ort sa bhleaid! Ní thuigim cad tá ag tarlú, cé cad tá ar siúl agatsa anseo, a Ó, stumpa striapaigh é ghamallóga a óinseach mínáireach! Cad é, cad é, ní thuigim, ní thuigim, cad, an bhfuil aon míniú ag an liathróid criostail ar seo, a Chrystal? Ó, dí, fan go ndéarfaidh mé leatsa cad é an meisce liathróid criostail seo! Ó, tá gorta, tá gorta, ó, tá mo chos briste, duine éigin, glaoigh ar an otharcharr, glaoigh ar an otharcharr in ainm Dé, ó, mo chos, mo chos. Bhuel, nár dheineas an obráid sin a thuar go cruinn? Ó, an fear feasa! Éirinn.